Kasang, Saktu Karai Kasang hpe dinghku kau jau na, hkum hte kau mat ga. Amyu sha ni e, Karai Kasang hpe tut tut hpa nga mu, nanhte a myit shi a man e hpaw dan mu, Karai Kasang gaw anhte a sumri shara rai nga ai. 私の神、主の前に、ひざまずき、心から賛美捧げる。あなたは常しえに、私の神、私の神、私の神。 Mungga hku rai na, anhte jawm hkam la na matu, dai ni lata da mungga ga baw gaw, Yesu gaw asak muk gaw ngai rai nga nngai. Yesu gaw asak muk gaw ngai rai nga nngai. Jesus declared, "I am the bread of life." Ndai Yesu Hkristu mungga tsun nga ai. Shinggyim masha gaw myit ru ai lam, myit tsang ai lam, myit hkyi lit li lam law law hkrum hkra ni rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw myit hkyum ru mu, ngu tsun ai. Rai timung, shinggyim masha gaw myit ru ai lam chyu sha arai nga ai. Hpa baw matu myit ru ta nga yang, lu na, sha na, bu hpun na, jai lang na, nga shara, ndai ni a majaw, myit ru myit tsang lam law law byin taw nga ai. Mungkan shinggyim masha gaw n lu lu n lu sha jang gaw, si wa na re. N lu sha jang, asak lu hkrung na matu n mai na re ngu na ai myit ai. Rai timung, Karai Kasang gaw, nanhte myit hkum ru myit, nga tsun ai. Hpawt de na matu hkum myit ru myit, hkum myit tsang myit, ngu nna e tsun nga ai. Rai timung, Karai Kasang tsun ai ga hpe na la timung, n lu hkan ai, hkap la na matu yak ai hku nga. Dai majaw gaw, hpawt de na matu hkum tsang mi, dai ni na matu nanhte law la nga ngu na i, Yesu Hkristu num htat ai ga hpe n chye na ai majaw, dinghta mungkan ga kaw myit ru myit tsang hkrum ai ni law law re ai. Dai ni, dai na hpa baw sha na, hpawt de hpa baw sha na, gara hku asak hkrung sa wa na ngu na, dinghku masha yawng a matu mung myit ru ai, tinang a matu mung myit ru ai. Rai timung, kaja nga yang gaw, Karai Kasang gaw, mungkan shinggyim masha hpe garai n hpan shi yang, Karai Kasang gaw, shinggyim masha a matu ground planning mahkra shi shawng galaw sai. Lu na, sha na, bu hpun na, nga shara i mahkra hpe shi lajang ai. Lachyum gaw, shinggyim masha hpe garai n hpang shi yang, sumsing lamu hte ginding ga hpe hpan ai, hkrung mahkrung tu matu mahkra hpe hpan ai, dai hkrung mahkrung tu matu mahkra gaw, shinggyim masha a matu rai ra ai lam, yawng hkyen lajang ngut nna she, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan ai. Dai majaw, shi nan hpan tawn da sai, shi nan lajang tawn da sai rai majaw, hpawt de na lam hkum myit ru myit, ngu na tsun ai. Dai majaw, mungga kaw e, ndai lam hpe e mu lu hku re. Dai hpe Madu Yesu Hkristu gaw, ningpawt ninghpang kaw na mungga wa ai hte maren, Madu Yesu Hkristu mung ndai hpe kahtap gala rai na bai tsun nga hpe mu lu ai. Rai yang, dai ni ndai mungga kaw yu shaloi, shinggyim masha sha ai malu masha gaw ahkyak ai. Rai timung, ndai sha dat ai shinggyim masha sha dat ai muk hte malu masha ndai ni gaw, aten ladaw jahkring mi a matu rai nga ai. Temporary, yayi i asak hkrung na matu re ngu hpe, dai hpe mu lu ai. Ya ndai asak muk, ndai muk hte seng nna, lusha hte seng nna, tsun ai hpe, Chyum laika kaw yu dat yu ai shaloi e, myu masum dang nga hpe mu lu ai. Madu Yesu Hkristu a asak hkrung ai lam hpe yu dat ai shaloi, dinghta mungkan ga kaw e, dai ni anhte kahti galai kaw hti ai shaloi, shi agung alau hkrum nna, nhtoi 40 ya tim, lusha gam nna, asak hkrung ai shaloi, nam mali kaw nga shaloi, shat grai kawsi sai. Kawsi shaloi, gumlau nat hpe e gunglau shangun ai. Dai shaloi e Yesu Hkristu dang ai gaw, shinggyim masha gaw muk hte sha asak hkrung ai n re ngu ai mungga hte e dang ai. Karai Kasang a n-gup kaw na pru ai mungga hte asak hkrung ra ai lam hpe shi nan mahtai jaw dat ai. Dai myu mi rai na e, shinggyim masha hku rai na asak hkrung ai hta mi tsun ai, nanhte hpawt de na matu ru tsang ai a majaw, nanhte a asak hpe ladawng mi ram jat lu na a ni? Dai majaw, hpawt de na hpa baw, hpa lu hpa sha na ngu na hkum tsang mi. Nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte shi dinghpring ai lam hpe shawng tam mu. Shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai, ngu nna Yesu Hkristu tsun ai mungga mung ndai rai nga ai. Ndai gaw dinghta mungkan ga kaw na lusha hte Karai Kasang jaw ai malu masha shai hkat ai lam myu lahkawng ndai hpe tsun taw nga hku re. Rai timung, dinghta mungkan shinggyim masha ni gaw du dep sa wa na shawng lam de n dang mu mada ai majaw, hpawt ni hpa sha na, dai ni hpa sha na, hpawt ni hpa sha na, gara hku asak hkrung na, dai hpe myit tsang ai da. Dai myit tsang ai gaw, kaman lila myit tsang ai sha re, nanhte myit tsang ai hta, hpan tawn da ai anhte a Karai Kasang gaw grau pyi myit tsang nga ngu na shi shadum da chyalu re, ndai hpe anhte mu lu hku re. Rai yang, ndai gunglau sa hkrum ai, gunglau sa gunglau ai shaloi, Adam hpe gunglau ai mung, kaja hte n kaja ai chye ginhka namsi ngu ai ndai sha hpa hte gunglau hpe mu lu ai. Yesu hpe mung dai sha hpa hte sa gunglau ai. Rai timung, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a kasha rai nga ai re majaw gaw, gunglau ai kaw na lawt lu ai. Adam gaw hkrat sum mat ai, Yesu gaw lawt lu ai. Shi hpa majaw lawt lu ta? Mungga hku rai nna asak hkrung ai majaw shi lawt lu ai. Re majaw, ndai hpe garan ginhka dat ai shaloi gaw, dinghta mungkan ga na lusha hte, htani htana lusha ndai myu lahkawng hpe e, Yesu Hkristu gaw adan aleng sha chye mu na matu, ndai hpe e sang lang dan ai hpe mu lu ai. Shaloi htani htana asak ngu ai gaw, sumsing lamu de na yu hkrat wa ai asak muk re ngu hpe tsun nga ai. Shaloi, dai htani htana asak muk hpe gara hku lu sha na lam hpe n chye na ai. Dai majaw, ndai lam hpe e, htani htana asak muk hpe chye mu na malai, ya nan kan hkru shangun ai malu masha hpe, dai hpe hkrai masha gaw myit ai. Ya ni ndai, anhte mungga kaw yu dat ai shaloi, Pru Mat Wa laika kaw yu dat yang, anhte hti yu wa shaloi, hpa baw mu lu ta? Israela amyu masha ni wan lahkawng ram re ai Israela amyu masha ni hpe Hkanan, Egutu mung kaw na Hkanan mung de du hkra woi wa ai hkrun lam kaw, shani shana gara hku jaw sha na ngu ai, sumsing lamu de na Karai Kasang gaw mana muk hte rai na ai, htu shangut nna, dai hte bau maka hpe anhte mu lu ai. Rai timung, dai mana muk gaw, shanhte dinghta mungkan ga kaw nga ai ten daw hta, nam mali hkrun lam kaw e asak lu hkrung na matu Karai Kasang jaw ai re. Rai timung, dai mana muk gaw, dinghta asak hte seng ai re majaw gaw, jahkring jahkra a matu sha re. Dai mana muk sha nna Israela amyu masha ni mung, nanhte na kaji kawoi ni yawng si htum mat masai, dai hku tsun ai le. Dai majaw, dai mana muk sha gaw dinghta a lusha. Rai timung, dinghta lusha gaw sha nna si mat na sha re. Shinggyim masha ni sha ai lusha gaw yawng hte sha ai. Dai ni anhte yawng hte jawm sha ga ai. Rai timung, sha taw nga ai ni mung, n lu lu, n lu sha nna si ai rai na re ngu na malawng maga myit ai rai timung, yawng n jaw ai hku re. Ya hpyen yen tsin yam ni, n lu lu n sha ni grai law ai. Rai timung, shanhte mu mu mai mai n lu lu n lu sha sha re rai timung, kan hkru na matu Karai Kasang gaw lama mi n rai lama mi hpe e shi jai lang nna jaw ya ai. Kamsham ai ni hpe Karai Kasang jai lang nna jaw ya ai hte maren, n kamsham ai masha ni hpe pyi gaw Karai Kasang gaw jai lang nna dai ni hpe jahkru shakat ya ai. Karai Kasang lajang ai lam, mauhpa lam re. Ya dai ni anhte buga de e hpyen yen tsin yam ni sen hku pyi du wa hpe chye lu ai. Ndai ni hpe gara hku lusha jaw sha na i ngu hpe grai myit ru ai. Htaw gaw anhte ndai KBC zuphpawng kaw wa bawng ai shaloi, malawng maga gaw ndai hpyen yen tsin yam ni hpe gara hku karum shingtau na ngu ai gaw, ga baw kaba dai mahtang rai nga ai. Anhte grai myit ru ai. Grai lit li dum ai. Buga hpung kata kaw e sa shanu taw nga ai shaloi, buga hpung kaw na ni mung, ga shadawn ndai kyem ni galaw tawn da re shaloi, jahkring jahkra gaw mai nga ai. Rai timung, ya gaw shaning hku rai mat sai, laning mi jan wa re shaloi gaw, n dang hkam wa, tinang nta n re i, masha ni shara kaw e, gara hku rai na e, n chye nga wa. Dai majaw complain ngu ai i, grai law wa, shaloi buga hpung masha ni mung n dang hparan wa. Rai na she, jaw lu jaw sha na hte seng na mung, woi awn ai ningbaw ningla ni hpe mung complain galaw wa mung grai law wa. Nang ngai anhte lama dai kaw shang rawng yu yang mung, tsun na sha re, anhte pyi grau tsun na ra ai. Grai grai hkrak hkrak re nta kaw rawng taw nga tip pyi gaw, naw tsun mayu n rai i. Rai nhtawra kaw gaw hpang n nga kaw dai hku rai jang e, dai zawn re byin ai. Tsun mayu gaw, ndai zawn re manghkang hpe hparan na matu, buga hpung langai mi hpe e laning mi, ga shadawn buga hpung langai mi gaw, masha 1000 hpe laning mi hparan ya na matu, n loi ai. N loi ai. 100 hpe hparan ya na pyi n loi ai. Dai majaw gaw, yak hkak ai lam grai nga, rai timung, Karai Kasang gaw, shinggyim masha grai yak ai hpe Karai Kasang a matu loi dik htum re, dai hpe anhte chye na ra ai. Gara hku re, buga hpung langai mi gaw marai 100 a matu, hpyen yen tsin yam 100 a matu, laning mi lit la na matu yak la dik ai rai timung, Karai Kasang gaw Egutu mung kaw na Hkanan mung de wa ai Israela masha, amyu masha ni sen hkun daram hpe e shani shana mana muk hte e jaw sha ai. Kan nanhte hpe jaw sha bau gaw nau nan hpyau la sai, grai ba sai yaw, nga Karai Kasang n tsun ai. Ngai bau jin wa sai yaw, ngu n tsun ai. Ngai daw jau jin sai yaw, nga mung n tsun ai. Htu jaw tik tik Karai Kasang jaw ai gaw ndai hku re, ngu dai hpe mu lu ai. Rai timung, dai hte gaw dinghta mungkan ga kaw na jaw ai jahkring jahkra a matu sha re, galoi zim mat a tang a, Israela masha ni Egutu mung kaw na 40 ning du nna, Hkanan mung kaw du shang nna, Hkanan mung kaw du ai, dai kaw na i, hkaulan man hte le, galaw ai muk yaw man hkaulan man hte galaw ai muk hpe e sha ma ai shani kaw na she sumsing lamu de na htu hkrat ai mana muk ni dai kaw zim mat wa ai, ndai lam mu lu ai. Dai re majaw gaw, Karai Kasang gaw shi aten ladaw hta hkan nna, shi jaw mayu ai ra hta hkan nna, ra kadawn hpe hkrak sha jaw hpe, dai hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni nang kaw e ndai lam hte seng nna, mungga kaw langai mi naw bai yu ga nga yang gaw, 1 Samuela laika daw kaba 21 kaji 3 hte 6 kaw hti yu yang, Dawi kawsi nna hkinjawng Ahimelek kaw muk hpyi sha ai, ndai labau hpe lami tsun dan mayu ai. Israela amyu masha ni na nambat langai hkawhkam gaw Samuela re. Samuela Karai Kasang a ga n madat kau ai majaw, Karai Kasang gaw Samuela hpe kabai kau sai. Oh, sorry, Shawlu hpe kabai kau sai. Shawlu hpe, sorry, Shawlu hpe kabai kau ai. Dai majaw Shawlu hpe kabai kau ai hpang e, Karai Kasang gaw shi a manang langai mi rai nga ai, shi hte e masha kaga langai mi rai nga ai, Dawi hpe lata la nna, Samuela hpe namman jaw shangun nna, dai kaw na Karai Kasang gaw Dawi ma kasha hpe lata la sai. Dai shaloi, shingjawng hkat ai zawn rai mat ai gaw, Dawi gaw ma kasha rai nga ai, hkawhkam wang kaw e shi mung grai kabu na rai nga ai. Ya dai ni na labau hku na yu dat ai shaloi gaw, Goliat hpe dang jang, gasat lu wa hpe hpa baw jaw na ta aw? Shi kasha jaw na re ta lu? Dawi dai hpe myit shang sha taw, Dawi shabrang rai nga gaw, kalang sha n-ga hkawng masum lang, ndai Goliat hpe lu gasat jang, hkawhkam wa hpa baw jaw na ta aw? Shi kasha jaw sha na ta lu? Dan na, hkawhkam hpe e ahkun bang ra mung, shi amyu mahkra hpe lawt shangun na ta? Kalang rai bai san, bai san rai na rai taw nga ai. Dawi myit shang sha ai. Hkawhkam wa a dama tai na ngu yang mung, gade hkrak na rai, tai mayu na rai nga ai. Hkawhkam shayi sha ni mung gade she n tsawm i? Rai jang mung gaw myit lawm na, shabrang rai nga ai. Rai tip, rai hte maren shi mung, Karai Kasang a mying ningsang hte gasat nna dang la sai. Shaloi gaw, dang la ngut ai hpang gaw, Goliat a du hpe sha, i, baw hpe di la nna, hkawhkam, yaw, shi awng padang hte wa sai. Shaloi hkawhkam gaw, ndai gade kasha ta, nga san ai shaloi, Abner hpe san ai la. Shaloi shi n chye nga, e, naw sagawn yu, gade kasha rai nga jang, e, Betlehem mare kaw na Yeshe a kasha rai nga ai, nga jang she, e, rai sai nga na, shi kaw e, gara kaw du wa rai, Dawi gaw hkawhkam wang de woi shadu sai. Dai kaw na gaw hkawhkam wang kaw du ai hte kahkau tai na wa rai nga ai Yonatan gaw Dawi hpe mana maka tsawra mat ai. Gade ram tsawra mat ai ta nga, shi hkum hte maren tsawra mat ai. Rai na e, hpyen majan bai gasat ma ai. Dai shana jang pyi n wa shangun sai. Yeshe a nta de pyi n wa shangun sai, Dawi hpe, nang dai ni kaw na hkawhkam wang kaw she nga nu, ngu nna she hkawhkam wang kaw tawn. Dan na, hkawhkam shadang sha rai nga ai Yonatan a bu hpun palawng hpa gaw, i, inshe minda bu hpun ni, jaw hpun nhtu ni hpa ni jaw lang na, grai tsawra hkat. Majan sa gasat ai shaloi awng dang, Dawi hpe e hpyen la 1000 up ai hpyen du, hpyen jau bu hku jaw sai. Sa gasat ai Karai Kasang a mying ningsang hta awng dang ai. Awng dang ai shaloi Hpilisti ni yawng sum taleng mat wa ai shaloi gaw, awng padang lu sai law, ngu na hkap tau hkalum la ai shaloi, shawa masha ni yawng hte gaw Karai Kasang hpe shakawn shagrau let, awng padang wa ni hpe shakawn shagrau let rai na galaw shaloi, Dawi, Shawlu sat ai gaw hkying hkying, Dawi sat ai gaw mun mun nga na marawn ya rai jang gaw, dai kaw wa manghkang kaba byin mat ai. Dawi chyawm gaw dai shaloi kabu yang kabu na re, rai timung, n kabu ai gaw kadai rai? Shawlu. Ngai wa hkawhkam myit ting rai taw nga yang, ndai Dawi gaw ya she marai 1000 hpe she up shangun ai, gara hku rai nna, ngai sat ai gaw 1000 da, Dawi sat ai gaw mun mun nga na tsun jang gaw, dai gaw n jaw ngu na, dai shani kaw na Shawlu a myit masin kaw manawn masham ai lam byin pru wa sai. Dai majaw mi gaw shi nta de pyi n wa shangun hkra rai nna, hkawhkam wang kaw sha she nga saga law, shi dam a mung shatai sana nga na i, galaw tawn da ai shaloi, shi a Shawlu a kasha Makaw hpe mung kaga hpe bai jaw sha kau. Jaw sha kau masai gaw. Rai timung, Karai Kasang a chyeju hte rai nna e, Dawi hpe tsawra la na naw nga taw nga ai. Mihkala ngut e, Mihkala ngu ai Malu wa gaw Dawi hpe yu tsawra taw, shaloi shanhte lahkawng tsawra nna, hkawhkam a dama gaw tai sa, nu mung lu la sai. Ndai hku rai nga ai. Shi dama pyi tai sai, shi a kasha pyi jaw sha sai. Rai timung, n du n dawng ai gaw naw ngam taw nga ai. Gara hku ngam taw rai? Dawi hpe e sat kau mayu nna, shi kasha hpe mung jaw ai da, shaloi gaw Hpilisti ni hte e gau bang dat nna she gara hku rai na rai? Shi lu la na, Hpilisti ni mahtang she Dawi hpe sat kau na hku rai na, maw lanyet ai da. Maw sai. Shi kahkri hpe pyi n hkyam sa sai, shi kasha hpe pyi n hkyam sa. Lani mi na nhtoi hta gaw Dawi gaw, Dawi hte seng ai lam hpe, kawa, Dawi gaw Shawlu kaw e n chyoi pra ai nat shang nna, nat shang taw nga re shaloi gaw, shi bu taw nga, dai shaloi Dawi gaw tingse dum rai nna e, shapyaw rai jang, nat ni hprawng mat mat re re nga gaw, sa shapyaw taw nga shaloi, kalang ta hpa baw galaw ta nga shaloi she, Shawlu gaw ndai ritu hte rai na kalang ta Dawi hpe jinghkyen dat ai. Kalang ta jinghkyen dat ai shaloi gaw, Dawi gaw shi yen kau nna, dai ritu gaw ndai shakum kaw e wa jung mat ai. Dai kaw na hprawng mat wa sai. Dawi gaw hprawng yen ai. Dawi gaw shi hpe e sat na hku dai hku jinghkyen timung, shi matai n dawp ai. Mau nan re re. Shi lu dawp ai, rai timung shi n dawp ai. Shi hprawng yen mat wa ai. Dai hpang e gaw, Yonatan mahtang she shi Dawi hpe e shi grai tsawra ai re majaw gaw, kawa Shawlu kaw e shang nna, nang Dawi hpe hpa majaw nye wa nang, hpa majaw Dawi hpe dai hku sat mayu rai? Shi hpa baw shut ai rai? Shi n shut nga ai le, ngu nna e, wa tawngban ai da. Tawngban re jang, shi Yonatan gaw, nye wa gaw nang hpe tsawra ai she re, nang hpe sat na n re ngu, gade tsun timung, Dawi gaw n kam yen sai. Shaloi she, hpa wa yen taw nga shaloi, shi kawa gara hku myit ai hpe chye na matu, wa tsun yang, nang mung Dawi kaw lawm ai i, nga nna shi a kasha Yonatan hpe pyi gaw, ri hte kalang bai jinghkyen ai. Dai shani kaw na chye mat nna she, Yonatan gaw gara hku mi nga nga ndai Dawi hpe shi kawa sat nan sat mayu ai rai sai ngu na chye kau nna, Yonatan gaw Dawi hpe nang she hprawng yen u, ngu nna, dai kaw na shi matsun dat nna, dai kaw na hprawng yen ai kaw du mat wa ai. Ya kadun ai hku tsun ga gaw, dai kaw na hprawng yen mat ai shaloi gaw, htaw, nam mali de e du mat wa, hprawng yen hkawm re shaloi gaw, shi hpe e Dawi dai hku hprawng yen hkawm mat wa shaloi gaw, ndai moi amyu myu rai nna e, n hkru n kaja galaw nna htawng rawng ai ni, hpyen hprawng ai ni, dai zawn re mung lawm rai nna, marai 400 dang shi hpang hkan nang ma da. Shaloi she, gara kaw du mat wa shaloi nga yang, ndai hkinjawng Ahimelek a shara kaw du mat wa ai shaloi, shi gaw kalang ta sa shang ai. Dai wa shang sa shaloi, shi hpyen ma ni hpe yawng tawn kau da nna, sa shang ai shaloi, e, lusha sha hpa lama mi gaw n nga a ni? Anhte ngai grai kaw si law nga. Hkinjawng Ahimelek mung grai mau mat na ka, ndaram ting, Dawi gaw hpyen jau bu re hpe mung she chye re majaw gaw, hpa majaw sa wa sai kaw na kajawng ai le, rai timung, taw nang hpyen du kaba wa she nang chyu sha rai na sa wa gaw, gara hku ta hkap tsun ai shaloi gaw, e, ndai hpyen jau bu wa gaw, Dawi gaw, e, hkawhkam wa ngai hpe bungli shangun dat ai majaw, ngai nhtu ni pyi n hta lang kau lu ai, Dai majaw, nye hpyen ma ni hpe mung n mai tsun dan ai nga majaw, ngai nang kaw du re ngu na hkap tsun rai jang e, dai hte shi du mat wa ai. Shaloi gaw, sha hpa lama mi mung n nga ni ngu san ai shaloi, dai ni na, anhte mungga nga hte maren hpa baw rai sa ta nga shaloi she, hkinjawng agyi gaw, hkinjawng Ahimelek gaw, hkrup mara sha na muk ni gaw n nga ai law, rai timung, Karai Kasang a man kaw madun ai muk i galaw tawn da nga ai, dai htaw Karai Kasang kaw e tawn hkungri kaw tawn da ai muk le, dai hpe, dai chyawm gaw nga ai nga. Rai timung, nanhte gaw numsha ni hte n gasawt ai rai yang chyawm, dai mai sha na re da. Chye na ma rai. Numsha ni hte n gasawt ai rai yang gaw, ndai mai sha na re nga. Rai timung, dai shaloi Dawi gaw, anhte gaw numsha ni hte n gasawt ai masum ya ting pyi rai sai. Dai rai majaw gaw, ngai gaw mungdan a magam bungli gun hpai taw nga rai timung, san seng ai, san seng ga ai. Dan na nye ma ni mung i, ngai pru hkawm sa wa shaloi shanhte san san seng seng she nga ai, ngu na tsun ai majaw, dai hku nga jang gaw, Ahimelek gaw, dai hku nga jang gaw, hpa mi nga nga, Karai Kasang kaw e madun ai muk i, pai galai na ten re majaw gaw, muk, nnan hte rai galai shaloi dai galai jahkrat la hpe mahtang sha mu ngu na dai jaw dat ai da. Ndai, dai jaw dat na dai hpe sha ai, dai lam hpe mu lu ai. Dai majaw ya dai ni anhte mu lu gaw, ya ngai ndai hpe hpa majaw tsun mat wa ta nga shaloi, muk hte seng nna madun ai muk ngu Karai Kasang kaw e tawn hkungri kaw tawn da muk myu mi nga, Karai Kasang hpe e sak nawng sai, tawn hkungri kaw sak nawng ai muk re. Dai gaw Israela amyu masha ni tawn hkungri kaw galaw shaloi galoi rai timung, shaning tup tup i, shani shagu, gara hku na dai wan nat, hkungga tawn hkungri kaw e, muk pa gade galaw ta, 12 galaw nna, lahkawng, kru gaw maga mi, kru gaw maga mi, dai hku rai nna san san galaw tawn da, dai muk gaw, dau shau hkring mai ngu n nga ai. Dai na wan shatu tawn da i, dai wan shatu ai mung, namman hte wan shatu ai mung, wan n mai si ai. Muk mung galoi n mai ma, dai hku rai nna galaw tawn da nga ai muk rai nga, Karai Kasang hpe madun ai muk i, dai galaw ai kaw nna muk hpe e la sha lam, ndai Ahimelek gaw, hkinjawng Ahimelek gaw, Dawi hte shi hpyen ma ni hpe pyi ndai jaw sha dat ai hpe mu lu hku re. Rai yang, dai ni anhte n-gun la na matu gaw, dai ni anhte sha na muk gaw, dai ni poi daw rai nga ai. Anhte sha na muk gaw, sumsing lamu de na yu hkrat wa muk re. Ya ndai Karai Kasang gaw, anhte hpe e shi dinghta mungkan ga kaw temporarily, yayi i jahkring jahkra asak hkrung na matu gaw, lu na sha na muk ni i mahkra anhte hpe jaw da sai. Rai timung, dai sha gaw mana muk hte bung ai, ya sha nna, htani htana asak n hkrung ai, si mat na re. Rai timung, Karai Kasang jaw sha mayu ai muk gaw, kalang mi sha dat ai hte htani htana asak hkrung ai, galoi n mai si mat sai muk hpe shi jaw sha mayu ai. Dai majaw shi dai galoi mung n mai si mat sai muk gaw, sumsing lamu de na Karai Kasang jaw dat ai re. Nkau mi gaw sumsing lamu de na htu hkrat ai muk gaw mana muk zawn shadu ai. Mana muk gaw jahkring jahkra na muk she re. Rai timung, htani htana muk gaw gara re ta nga shaloi, sumsing lamu de na yu hkrat wa Yesu Hkristu re. Yesu Hkristu gaw, ngai gaw sumsing lamu de na yu hkrat wa asak muk ngai rai nga ai. Nanhte sha mu, sha ai ni yawng hte gaw htani htana asak lu la na re, ngu na tsun ai. Dai majaw, dai ni gaw Yesu Hkristu a, Yesu Hkristu ngu ai sumsing lamu de na yu hkrat wa ai asak muk hpe anhte jawm sha nna, htani htana asak hkrung na de anhte hkawm sa taw nga ni re ngu hpe anhte matsing la nna, anhte a asak hkrung lam gaw, dinghta mungkan ga kaw na ma mat chye ai, yat mat chye ai malu masha kaw sha, baw n bang ai sha, dinghta ga e asak hkrung ai ten daw hta mung, htani htana sumsing mungdan du hkra asak jahkrung ya ai asak muk ngu ai, htani htana asak muk ngu Yesu Hkristu hpe anhte sha nna asak hkrung sa wa ai rai yang, chyeju hte hpring tsup na re, dinghta mungkan ga kaw na asak, dinghta mungkan ga kaw na jahkring jahkra hkrung ai muk hpe myit marin na malai, htani htana asak muk hpe myit marin nna, Karai Kasang ra hku chye hkrung chye sa wa ni byin tai lu ga, ndai lam hpe anhte Karai Kasang kaw e anhte chyeju shakawn rai na, dai ni mung anhte Yesu Hkristu a shana shat sha poi anhte jawm hkam la na re. Dai hpe anhte myit dum nna, Yesu Hkristu gaw wudang ntsa hta anhte gawng malai hkungga tai nna shi si hkam ya sai. Dai majaw, anhte sha ai muk gaw, Yesu Hkristu nye gawng malai hkungga tai na wudang ntsa hta e za kau ai Yesu Hkristu a ashan hpe myit dum nna, htani htana muk ngu ai i, dai hpe myit dum nna anhte jawm hkam la baw re. Dai majaw, ndai Yesu Hkristu ngu ai htani htana asak muk hpe jawm hkam la nna, chyeju hte hpring tsup ai asak hkrung lam byin tai lu mu ga. Mungga madat ni yawng a ntsa hta Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga mu ga law. Grai chyeju kaba sai, anhte hpe asak hkrung ai mungga htawn shalai na sharin shaga ya ai, anhte hpung wa hpe chyeju kaba sai, anhte hpung sha ni yawng mung, na la ai mungga hte maren anhte aten shagu ya kaw na manit sakan hku na anhte ni Karai Kasang mungga hte maren asak hkrung rawt shagu kaba wa ga mungga saw mi nngai. Ya matut na anhte ni shakawn mahkawn hkawn na ngut ai hpang e anhte ni Madu Yesu a shana shat poi daw hpe anhte hkyen lajang wa na ten re. Shakawn mahkawn gaw anhte Jinghpaw hku 53 na Bamalu 104.